Күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ветераннар, эһигини барыгытын бу Улуу Кыайыы күнүнэн ититик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Уус Алдан улууһун Василий Николаевич Мигалкин аатынан Чараҥ орто оскуолатын Чэчир оҕо телестудиятын анал репортаһын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. 1941 төрдүн сыллар бу Сахабыт сирин хас биирдии нэһилиэгэр хаһан да суураллыбат харах уулаах суолун иһин хаалларбыта. Биһиги бүгүн Бастакы Хоро нэһилиэгэр баар айылҕа эбээтэ үүнэн таһаарбыт кэриэстэбил аллеятын туһунан эһиэхэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Кэриэстэбил аллеята Уус Алдан улууһун Чараҥ бөһүөлэгиттэн Тандалыыр суолтан чугас Баҕарах диэн сиргэ баар. Манна 1941 сыллаахха 12 туруу уолаттар колхоз саҥа титиигин тутаары баҕана түһүөхтээх умуһахтарын хаспыттар. Ити кэмҥэ эмискэ уоттаах сэрии саҕаламмытын туһунан сурах кэлэр. Уолаттар титиик тутуутун тохтотон Ийэ дойдуларын көмүскүү сэриигэ бараллар. Олортон үгүстэрэ сэрии толоонуттан эргиллибэтэхтэрэ. Ол эрэн кинилэр титиик тутаары хаспыт умуһахтарын иһиттэн аарыма тиит мастар үүнэн тахсаллар. Бу киһи олордубут мастара буолбатах. Айылҕа бэйэтэ тиит мас сиэмэтин ыһахха сэмэ сыллар усталарыгар бүөбэйдээн үүннэрбит. Ону кэлин сэрии бүппүтэ хас эмэ уонунан сыллар кэннилэриттэн дьон-сэргэ өйдөөн көрөн кэриэстэбил аллеятын оҥорон үйэ-саас тухары харыстыыр, сүгүрүйэр ытык сир оҥоһунна. Бу соторутааҕыта Кыымчаан куруһуок оҕолоро кэриэстэбил аллеятын илэ харахтарынан көрөн астынан кэллибит. Бу күн Кыайыыны уһансыбыт аҕа көлүөнэ сүгүрүйэ улахан кылаас оҕолоро 4 чаас устата сатыы хааман бастакы тохтобулларыгар Баҕарахха кэллилэр. Похуоппутуттан аҕа саҥаартан чарантан таххан барбыппыт. Онон бу суолунан сылдьыбаккабыт эрэ алаастарынан үрэҕинэн хаамаммыт бу манна хаска кэллибитий? 11 аҥаар диэки кэллибит. Кыргыттар да уолаттар да тэһин хаама сатаатылар. Уолаттар маршруттара Тандаран энергиян музейга сылдьан бараммыт Нэгээтиэ диэн сиргэ тиийэн хонуохпут. Уонна төрдүс күммүтүгэр төннөн кэлиэхпит. Бүгүн биһиги эколого-патриотическай десант тэринэммит Чараҥ орто оскуолатын оҕолоро кэлэннэр бу Кириэстэбил ытык сирдэрин кэлэннэр көрдүлэр, ыраастаатылар. Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар Кымчаан оҕолоро Баҕарах туһунан хоһоон ааҕан элбэх күрэхтэргэ кыайыыны ситиспиттэрэ. Онтон бу күн ол хоһооннору миэстэтигэр тиийэн аахпыттара олус долгутуулаах буолла. Улуу Кыайыы туһунан өйдөөн-санаан ааһыаҕын, өйдөбүнньүк оҥорон хаалларыаҕын үйэ-саас, тохтоо Баҕарахха, сүгүрүй ытык сиргэ! Аллея курдук сэлэлии, кэккэлии үүммүт титириктэр өйдөттүлэр олус дьикти, ол өрдөөҕү түгэннэри тутуллуохтаах этэ манна холкуос саҥа хотоно хонуу муҥунан хоноҕор муустаах хойдуохтаах этэ оччоҕо ону баара уоттаах сэрии илдьэ барда кинилэри хаалбыттара бу сиргэ хаһаллыбыт омуһахтар Музейбыт баар буолан киниттэн элбэх литератураны хасыһан араас историческай моменнары ыламмыт туһанныбыт. Бу кэнниттэн Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо кыраайы үөрэтээччи Бурцева Клара Гаврильевна кэриэстэбил аллеятын историятын сиһилии олус интэриэһинэйдик кэпсээтэ. Өссө 2 сыллаахха 2 үтүө дьыала чэрчитинэн Чараҥ оскуолатын ветеранын учуутала Бурцев Григорий Николаевич манна үлэлээбит аҕатын сырдык кэриэһигэр бу ытык сиргэ кэриэстэбил аллеята оҥорон элбэх үлэни ыытан кэллэ. Кыайыы 70 сылын көрсө бу аарка балаҕан диэн киирии аанын оҥоттордулар. Онтон салгыы болборун ситэрэннэр тупсаран билин оҥорор былааннаахтар уонна манна киһи киирэн сынньанан итиннэ ити мемориальнай дуоскалары барытын үчүгэйдик ааҕан үөрэтэн билэллэрин курдук эмиэ итиннэ олох мас оҥоһуллан холобура манна кэлбит киһи элбэҕи билэн барар сирэ буолуохтаах этэ. Балаҕан курдугу туппуттар. Ол ол онно тимир лиистэгэ ааттара суруллан тураллар. Ол дьоннор оҕобут дьоннор. Биир чаастаах тохтобул кэнниттэн улахан кылаас оҕолоро салгыы айаннарыгар турдулар. Онтон биһиги элбэх саҥаны билэн, үөрэн-көтөн чараҥмытыгар төттөрү айаннаатыбыт. Ити курдук биһиги Кэриэстэбил аллеятын сурахпытыгар чугастык ылан, өрүүтүн көрө-харайа, харыстыы сылдьыахпыт диэн эрэннэрэбит. Олохторун толук курбут аҕа көлүөнэ үтүө аттарын хаһан да умнубатыннар диэн, сэрии хаһан да буолбатын диэн аар айылҕа бэйэтэ үйэ-саас тухары өйдөбүл хааллардаҕа. Суох буоллун сэрии, туругур, эйэ, эйэ, эйэ!